Broadcasting Region 1. Region 1. This is BBS. Bicol Broadcasting Systems Incorporated, DWLV, 91.9 MHz. Your news and music stations. And music station, BBS. Basta Barreta, sigurado. Prado, asin sa kakambi, Kamsur Online. Kakambi, Network News. Network News. Kakambi, Network News. Martes Gunyan, Martes Santo. Marso 26, taong 2024, Marinaga mga tugang. Liwat yaw naman kami para ihatod sa inyo ang mga baretang amay. Namaan tabayan aning sarabay sa mga kakamping radyo. Ini po ang kakamping. Live kita dyan sa Ringgunada area sa pahingupungan 99.9 DWEBFM Kamsur. Natabihan naman kita sa partido sa pahingan KM Kakampi Partido 99.3. Sa Raga City, kita po nadadangog sa 91.9 BBS FM. Asin sa tuwing live streaming via FB Live. Sa pangarang po kang bilog na puwersa, kang Kakampi Network News. Aliban sa studio kang Kakampi Kamsur sa Raga City, kay barang ko si Iban Bulawan sa Lado Teknikal. Ako po si Jun Bernas. Mahatod ka mga bareta. Ngunyan! Ini ang Kakambi Network News. Network News. Enot na bareta ko niya sa Radyo Nasional. Udaman sa mga empleados kang gobyerno, idireklara kang Palacio Malacanang kasugma Marso 25 ang half-day work para sa mga opisina kang gobyerno sa maabot na Biyerkules Santo o sa aga, Marso 27. Sa ipinaluwas na Memorandum Circular Number 45, ipinahay kang Palacio Malacanang na ang nasa bitang half-day work katuyuan magkaigwa ng state employees o ang state employees ng bastanting oras para mag-obserbar kang Huwebes Santo pati naman Biyernes Santo. Mientras tanto, punang kalbaryo na mamatian ka mga motorista ngunyan na Holy Week. Ulita pun ngunyan aldaw, mapautob ning big time oil price hike ang mga kumpanya ng petrolyo. Sabi so kang Chevron Philippines o Uncle Tex, Pilipinas Shell Petroleum, pati naman kang Sea Oil Philippines, may 2.20 pesos kada litro ang itata sa presyo kang gasolina. 1.40 sa kada litro kang diesel, asin 1.30 sa kada litro kang kerosene. Siriman ang paglangkaw sa presyo kang clean fuel sa sinang produktong gasolina, asin diesel, apura sa kerosene. Alasis ng pagkaga dyan. Buon na mapun i-implementar ang awad-awad na oil price hike apura sa clean fuel. Alas 4 ng pagkapon na adyan. Inot naman na kinalkulak ang Department of Energy, Oil Industry Management Bureau, ang big time price hike. Uliman sa pagkatagi kang Ukraine sa tulong darakulang refinery kang Russia. Por kayan, nagbawas man nin pig-export na petrolyo ang Iraq, maging ang pangyayari sa stock sa Amerika. Hindi nang ikinuwang sunod na paglangkaw sa presyo kang gasolina matapos ang kadagdagan na 10 centavos kada litro kalagtaligun na simana, mientras tantong nagurusman ng kaparehas na kandidat ang presyo kang diesel. Kakambi Network News. Network News. Mientras tantong matugang sa iba pa mga barayatan niya tungkol niya sa Radyo Nasyonal, tatanggalo na sa masunod na bulan ang mga tukawan sa arrival area kan Ninoy o kan Terminal 3 kan Ninoy Aquino International Airport. Ipinahayag ni Eric Ines, ang General Manager kan Manila International Airport Authority. Isugo niya na ang pagtanggal. Yan tanga ni maibitaran ang presensya ka mga naka-standby sa nasambit ng lugar. Dagdag pa ni Ines, ipigsugo naman niya ang pagbawas ni mga tukawan sa departure area kan IA Terminal 3 tanganing maiwasan ang mga nagpapararalakaw-lakaw ng mga tao sa lugar. Katakot kaya sinabi ni Ines na gilaom siya na ilimitar naman ang haloy na paghatod, lalo na si mga masabat na minsan saro lang ang maabot haros lima o anum ang nagsasabat ikwa pang tarpulin. Mientras tanto, duman sa Cotabato, Gadan, anasa 17 persona matapos ang banggaan kang van asin dump truck sa Antipas, Cotabato. Sa imbestigasyon ka mga autoridad,
May laman ng pangargang gapo asin baybay ang truck kan babangga ang van sa kalabaan kang barangay Luhong. Uli sa banggaan, biglang nagkuraba o nagkalayo ang van na nagresulta sa pagkakasunog ang mga lunad ganing mga pasayros. Nakasalbar ang tulong biktima alagad nagsapo ang mga inining grabing lugad sa manabibibang parte ng lawas kaya dinaraan mga ini sa ospital. Ibinahayag ni Police Captain Godofredo Tupas II ang hepe kang Antipas PNP na panagos ang ginigibunin ng imbisikasyon sa sinampit ng insidente. Parehas na nakabawi sinda Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. as in First Lady Lisa Araneta Marcos sa indang sinapong sintomas kantrangkaso, sabi kang Palacio Malacanang. Napagkaraman sa Presidential Communications Office na balik trabaho na, punong niya na daw ang Presidente kan Pilipinas. Mientras tanto, mga tugang, sa iba pang detalyes kay mga bareta, lalong naglipot ang dalan kay mga negosyante sa liquefied petroleum gas LPG. Nanlalabang sa mga nag-renegosyo ng legal at sinagadra pa rin peligro sa mga konsumidor. Iyan matapos na dagos ng mapirmahan ka mga lidrato kan Department of Energy asin kan Philippine National Police ang sarong kasunduan para man sa paglapag asin pagkapataw ng kastigo sa mga nagigipo ni mga illegal aktividad sa industriya sa ibungkan pagkakaigwaling klarong lay laban sa mga ini. Nakalis na taon 2021, matandaan dagos ng naging lay ang Republic Act No. 11592 o ang LPG Law na may katuyuhang gibuon salbado ang pagnegosyo asin mga konsumidor sa sinambit ng sektor. Ang kasunduan kang PNP asin kang DOE na parehong personal na pinirmahan ni the PNP Deputy Chief for Administration Emmanuel Peralta asin Secretary Rafael Lutilla, yun ang Liquefied Petroleum Gas Industry Regulation Act na may katuyuhan na mas istriktuhan ang implementasyon kang RA 11592 na pirmahan ng kasunduan kasugmang Marso 25, napigtistiguhan ni the Energy Undersecretary Giovanni Carlo Bacurdo as in Criminal Investigation and Detection Group Director, Police Major General Romeo Caramat Jr. Sa erarong kanasambit ng kasunduan, ang Department of Energy, iyo ang may puner na maghaga din tabang sa marabibang ahensya kang gobyerno. Kabali na ang PNP as in iba pang law enforcement agency, tanganing ariglado asin istriktong may implementar ang regulasyon sa industriya ng LPG asin masiguro na salbado asin di kalidad ang mga produktong LPG sa merkado. Ang Criminal Investigation and Detection Group man ang masibing bayor na tagapag-implementar kan mga nakaparaman sa nasambit ng kasunduan. Pigilauman ni LPGMA Party List Representative o founder asin Rigasco President Arnel T. na dagos ng makatabang ang pagsarumbuar sang ini tanganing mas mapanakol asin mas mapakusog ang pagkukunusin ng surveillance, intelligence operations, inspection, asin iba pang aktividad na may katuyuhan puksaon ang mga ilegal na gibo sa industriya kang LPG asin ang siguro, asin siguruhon ang salbado salado kan mga parabakal ng LPG. Tres minutos mga tugang makalampas ang oras na alas 5 ni pag-aaga. Dahil ang triumpo ang voucher program kan Department of Education na ma-decongest ang mga senior high school sa Pilipinas. Sigun kay Senate Committee on Basic Education Chairman Sherwin Gatchalian, ang kawaran ng targeting mechanism ang naging resulta kang palpak na implementasyon asin tunay na intensyon kan senior high school voucher program. Dinabandong ka, Senador. Pagkasayang sa naman, anong nangyari? Inulita, dahil man pala naresulbiran ang problema sa pagsurusuan ka mga public school sa dakol ka mga estudyante. Ulita, imbes na mga nagtitiriyos, kung kisay-isay-isa na itinao ang voucher program. Hindi man ang rason, kaya importanteng iguang mekanismo sa pagdeterminar ka mga congested area asin pagkatagama ng mga voucher para degree. Nagiruwas na nasa 20% o katampad ning lampas sa 540,000 na mga estudyante ang kinonsiderar na asin learners o mga estudyanteng daimang kayang iakomodar kapag classroom sa pampublikong eskwelahan. Kung nasabit ang bilang subot, yun ang naibali sa 1.2 million na targeted beneficiaries, mayugot ang congestion, ngunyan
sa mga public school. Ini ang Kakampi Network News. Network News. Oras kunya matugang alas 5.14 ng pag-aga. Ang tabayaran ng tiyan mga report magali sa Luwas Live. Mientras tanto, sa iba pa nitalis ka mga bareta niya tungkol niyan, pinag-aaralan na ni Senado Ronald Bato de la Rosa ang pagpapaibisikan ka Senado sa gribong pag-resibi kang Philippine Coast Guard sa 36 na Chinese Nationals bilang auxiliary o kadagdagan na pwersa sa Coast Guard kan Pilipinas. Kasulili kang pahayag kan na Senado na dahil niya nagustuhan ang gribong pag-recruit sa Chinese Nationals bilang dagdag na pwersa sa Philippine Coast Guard kung sa'yin nagkapera sa magini, natawa ang paninghalangkaw na posisyon. Sigun kay De La Rosa, kung sinasabi man na makumbanta sa national security ang mga Chinese na ini, na ibang ganaray subot ini, o bako mang ganaray ini magayon na hiligon, huli tanagwalat pa ini ning danyos sa National Pride kang Pilipinas matapos na tugutan magsulot ning uniforme. Asin tinawan ang pagbisto bilang auxiliary members kan Philippine Coast Guard ang mga bakuman Pilipino. Ipinahal kay Senador na hahaputon niya ang PCG kung taano ginibo ini, asin din dihilim bakon kung kaipuan ang bisigaran ng isyo. Matandaan, sa lagi imbisigasyon man kang kamara, inako ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill, 36 na Chinese national ang nagbuluntaryo, asin pig-ako na maging party kan Philippine Coast Guard auxiliary, alagad hinali naman ang mga ini matapos na dahil makapagtaukan na National Security Clearance. Alagad, inabot ting 2 sa good tulong taon bago tinanggal sa listahan ang mga in-check sa Philippine Coast Guard Auxiliary. Alas 5.16 ang oras yato niyan. Mientras tanto mga tugang, gusto na tulos pabalikon ni Timor-Leste President Jose Ramos Horta sa Pilipinas si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. sa urug na madaling panahon. Inang ipinahayag ni National Bureau of Investigation Director Medardo de Limos kasunod ka sa iyong pagpag-beating sa nasabit ng Timorese leader matapos sa matrayumpong pagkakaarestar kay Teves. Sa sarumpayang sinabi kang NBI nasa sa iyong pagkipag-beating sa nasabit ng Presidente kana Timor-Leste, pinapaabot kani ang sayang kagustuhan na maresolbiran. Sa urug na madaling panahon, ang mga kasong kinakampang ni Teves na nagdududuk man sa importansya kan marikas na deportation pabalik sa Pilipinas. Sigun kay De Limos, presente na nagkipagkoordinar sa ngunyan sa mga DLA authorities ang NBI para sa pagkuproseso kan deportation kan dating kongresista sa ibong ban kan mga daging pahayag kang abogado ni Teves na si Attorney Ferdinand Tupacio na baka ma-extend pa subot ang pagproseso kani. Mientras tanto, apuwer kayan, nagpayag pa ni Masalamat ang NBI sa marikas na aksyon kang gobyerno kang Timor-Leste sa pagtabang sa Pilipinas na arestaron si Teves na nagtatago sa sendang nasyon. Batandaan, si Teves, wanted sa kasumbang gagadaan sa sayang karibal sa politika na si dating Negros Oriental Governor Ruel Digamo at sinima pang individual sa sinambit ng probinsya. Kakampi Network News. Network News. Oras kunya matugang 5:18 o alas 5:18 ng pag-aga. Sa mga bareta, live hari kunya sa Luwas, PNP Pamplona, Blanco Pass Identity o pagbibistuan kan gunman sa nangyaring pamabaril gadan sa sarong persona dyan sa barangay San Isidro, Kampamplona, Cabarino Sur. Report na yan, haliki Mike Gravito. Mike. Ipigapahayag ni Police Major Michael Vincent Fortunado ang Chief of Police kada Pamplona Municipal Police Station na sagkod sa Gordiana, Blanco Pasinda
sa identity o pagkakabistuhan ka na gunman sa nangyaring pambabadilgadaan sa sarong 26 anyos ng soltero dyan sa barangay San Isidro, Pamplona, Cabarene Sur, Aldaone na Domingo. Basado sa opisyal na panagos pasindaan na naghahanap ng mga CCTV footages asin man mga witnesses na pwedeng direktang makabisto asin makapagtuklo sa nasambit na gunman na iyong may gibo ka nasambit na krimen. Po sir, ay hindi pa po namin ma-determine yung suspect, pero may nakakita sir na description ng suspect, pero hindi na mukha na nakatibisan, nakakita ay may takito sa mukha. And then sa ngayon sir, continuous pa rin yung pag-interview na namin and pag-gather ng information na pwedeng makatulong or mag-ilip po sa suspect po na natin. Parte kanagiga magapahayag ni Police Major Fortunado kanini an makaulay kan kakampi patrol dapit sa nangyaring shooting incident dyan sa barangay San Isidro, Pamplona, Camarines Sur. Para sa Kakampi Network News, Mike Gramito, Kakampi mo. Mientras tanto sa iba pang bareta, ngunyan halis sa luwas ang gudean kumiti. Anong nangyari ka sa tuyang linya? Sang gudean kumiti on transportation may pagirumdom sa mga tri-mobile drivers kanaga ngunyan napabuto na long weekend. Bareta haliki Maiko Garcia. Maiko. Nagpagiramdom ang Komite Bati Transportasyon kansagod ng panlungsod kanaga sa mga tri-mobile drivers pati man sa mga operators kini na katakod sa long weekend na pag-obserbar kan Semana Santa. Sa pahayag ni Consel Omar Buenape, chairman kadasambit na komitiba, tigamdaman na kadakol na pasaheros, kunya na ang mga bisita, nagdadakol, hulita, nagpuruli. Tinawan doon ni Buenape na pera sa seguridad binabantayan maninda ang sumbong kang publiko kung may overloading o overcharging ang mga tri-mobile pag minalunad. Tratuhon dang tultul ang mga bisita. Dahil magpasaway tanganing maray experience sa log kang naga. Inot naman sinabi kang LGU na apag-akomodar kang public transport parte kang turismo kung kaya dapat marhay ang impresyon. Maramduman na conditional ang fair hike ordinance kang naga. Oras na magdakuldaa o dahil mag-improve ang pag-uugali ka mga tri-mobile drivers, ibabalik sa dating 11 pesos ang plete sa pampaisayarong tricycle, yan ang sabi kan mga kagawad. Para sa Kakampi Network News, Michael Garcia, Kakampi mo. Kakampi Network News. Network News. Oras ko yung matugang alas 5.21 din pag-aaga. Balik kita sa iba pang detalyes kang mga baryatang unyan. Pisugo ka Presidential Task Force El Nino sa Bureau of Fire Protection. Siguruhon ang fire safety kang gabos ng mga public hospitals pati namang public health facilities sa enterong Pilipinas. Hindi ang naging direktiba ni Presidential Task Force Chairperson as in Department of National Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. sa BFP sa nagyaring ikapat na telepon kasayang task force. Sigun sa sekretaryo, kinakaipuan na masiguro kang Bureau of Fire Protection ang sarong safe environment para sa kada saro. Patikular na, para man sa mga Pilipino na kinakaipuan na ang magkakaligong healthcare services, kabali na ang medical healthcare service as in iba pa mga related professionals as in workers. Huli ka ni, tinawan doon ni Sekretary Chodoro ang importansya na mabawasan ang overall risk ng mga insidente. Aksidente as in emergencies na may koneksyon sa kasulo sa gabos ng mga ospital as in public health facilities. Mientras tanto, bilang kasimagan, ipinahayag ba ni Police Captain Omar Aduka, representante ng Bureau of Fire Protection sa nasabit ng telepon na tulos nilang ipapaabot kay DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. ang direktibang ini ni Secretary Gibo. Matandaan, inot na managtaon ng direktiba si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Task Force El Nino na mas develop pa asin pakusugun ang sa idang comprehensive disaster preparedness asin rehabilitation plan para sa El Nino asin La Nina phenomenon na mamatiyan sa rasyon tangani magtaong sarong sistematiko holistic asin results driving interventions para sa para ma-minimize ang malalang epekto kani sa Pilipinas maging sa mga namanwaang Pilipino.
Alas 5.23 ang oras ngunyan. Balik na sa iba pa mga bareta, haling hujan sa luwas. Sa Roang Gadan, sa pananaksak na nangyari dyan sa Manuan kan Ocampo, Cabarinisur. Baretang yan, halikid Junel Cuba. Junel! Junel? Go ahead. Junel Cuba. O nangyari? Mientras na hinalat niya ito ang report na yan, maghalikid Junel Cuba. Pinatrinan kan pag-asa ang publiko na ang heat index sa Mayo pwedeng maging extreme danger. Ulit na posible mag-sakat na digdi ang 52 degrees Celsius asim pataas na init kang panahon. Kandumingo, nakapagristo ang La Union ng 46 degrees Celsius na init factor asim balagos na makamati ni mainit asim na marasas na panahon ang Pilipinas kunya na Semana Santa. Pwede man makapagristo ng 42 degrees Celsius heat index sa Puerto Princesa asim Aburlan, Palawan. Ngunyan na March 26, sigun sa pag-asa weather specialist na si Veronica Torres, ang mainit na temperatura, mamatian po ang Biyerkules Santo sunung matapos ang simanang ini. Ngunyan na Martes, posibleng umaran sa sumangan na parte ng Southern Luzon, lalo na sa Bicol, asin man Eastern Visayas Region. Abiso ka ni, magdala ni payong o anuman na pagpangsangga sa init, kung maluwas ni ngarong, ulitaan mainit na panahon, madurar sunung bulan kan Mayo o hanggan sa kamagaan kang bulan na Hunyo ngayon taon. Kanat likod na Marso 19, nairistro ang pinakahalangkaw na heat index sa La Union na sumrekat sa 47 degrees Celsius. Balikan ta ang report hari kay Junel Cuba, dapit sa sarong persona ang ganan sa nangyaring pananaksak sa Manuan kan Ocampo, Cabarinisur. Junel! Mantang ana nasambit ng suspega and pulos mala na nagdulag pagkatapos kan na incident alagad ang mga miyembro kan na Philippine National Police and tulos man nag-respondi sa lugar kung kaya nadapman tulos anasambit na nga suspektado nangunyan na nakakulong na sa ipatura kan pulisya sa Banuan kan Ocampo, Cabarinisur sa sangatan ang suspect ng kasong homicide kan mga miyembro kan Philippine National Police Ocampo, Cabarinisur. Para sa Kakampi Network News, Junel Cuba, Kakampi mo. Thank you, Junel. Nagbubunito rin tultul ang mga pag-iriba na sinda on-air na o off-air pa. Putol si report ni Junel Naglaog. Oras yata ko niya matugang alas 5.26 ni Bagaga. Sa iba panditalas ka mga bareta ko niyan, bareta pag-rari sa Radyo Nasyonal. Lubinangkaw ang kaso kan pertosis sa haro 10 riyon sa Pilipinas. Sigun sa Department of Health, sa bagong Pilipinas ngayon briefing sinabi ni DOH Undersecretary Eric Tayag na pura sa National Capital Region nagdakol naman ang kaso sa Calabarzon as in Central Visayas. Nasa kabilugan 453 na ang dairistrong kaso kang pertosis sa nasyon ngunyan na taon kunsayin 38 hali duman sa Metro Manila. Anagad sigun kita Tayag, naghuhupa naman ang pagdakong ang kaso kang whooping cough sa National Capital Region. Pero panagos manggilara, inaalok ang DOH sa publiko na magpabakuna laban sa pertosis. Inaalok palitayag ang mga health center na mantinidong bukas ngunyan na Holy Week para sa vaccination program. Isasalang ang duwang propersyong lay na may katuyan pakusugon pa ang puder kang Intellectual Property Office sa paglaban sa online content piracy. Ang nakatalanhin na nyugon sa recess kansisyon kansinado. Nagprawas na iparinaloy ang Trade and Industry Committee na pinapamayuan ni Senador Mark Villar ng electronic message sa media dapit sa Senate Public Hearing Schedule para sa Senate Bill No. 2150 o as in Senate Bill No. 2385 na pipadriduan ni Senador Jingo Estrada as in Ramon Bongrevilla Jr. susog sa pagkakasunod-sunod. Aminran kanduang bills ang Republic Act No. 8293 o mas bistado bilang Intellectual Property Code of the Philippines na ipinasarapakan ng talikod na 1997. Sa sayang explanatory note, sinabi ni Estrada, katuyan kan na proposed ng lay, it is able ang access sa online sites na nagdadali sa copyright infringement as in maglaog ni mga paagi para sa preventive action as in man site blocking. Bientras tanto, tinatawan doon man kang Senate Bill 2385 ang renewed authority as in responsibility kan Intellectual Property Office of the Philippines. Katuyang kani, tawan puder
ang IPOPIL na i-disable ang access sa mga site na nagbabalga sa copyright asin mag-concerning action para bagaton ang mga site. Sa sayang explanatory note, tinawan doon ni Revilla ang importansya kang pagkakaigunin measures na masiguro na di matrayumpo ang piracy asin gagalanon kang piracy ang industriya. Mientras tanto, sa iba pa ni Dallas ka mga barata ng datong ngunyan, nakuanak ang Land Transportation Office sa kasumang hapon ang harus-harong milyon na plastic cards na magagamit para sa driver's license. Kasunod din ang desisyon kang Court of Appeals na bawion ang writ of preliminary injunctions na ipinuluwas kang sarong korte naman sa Quezon City. Sinabi ni LTO Chief Bigor Mendoza, ini-initial sa nasa 3.2 milyon na plastic cards kang Banner Plastic Incorporated. Malinaw man na dapat mangibabaw ang interes kang publiko sa interes sa negosyo. As inisubot ang nahiling kang Court of Appeals basado sa inyong mga argumento sa pagi kang Office of the Solicitor General. Ikinaugmaman ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang desisyon kang CA ulit na milyon na motorista ang makikinabang kaini. Ang oras ng kanyang matugang, alas 5:30 ng pag-aaga. Mabreak lang kami asin babalik at yan sa mga baretang amay dito po sa Kakampi Network News. Good morning, Gilari, sa Maracantabi, Samuya, live sa 99.9 DWEB-FM dyan po sa Ringgunada area. Sa Maracantabi man sa Partido, Marina Aga, sa mga nakatutok sa 99.3 KM Kakampi Partido, asin sa inaabot kan signal kan 91.9 BBS-FM sa Naga City. Good morning! Sa mga nagbiyahe ngunyan, ingat-ingat, kadakol mga aksidente. Ang nairistong ngunyan, huli kang pagdagsa kan mga biyaheros motorista, lalo na po si nagbabiyerahin na papuli sa kanya-kanyang probinsya para po sa Holy Week. Babalik po ang mga bareta sa Kakampi Network News at yan. Ini ang Kakampi Network News. Network News. Network News. Network News. Balik kita sa mga bareta ko dyan, mga bareta sa Lado Nasyonal. Panagos pang nadudugangan, ang bilang ka mga pasayarong nagagamit kang Paranaque Integrated Terminal Exchange o PITX sangkod ka sugma. Sigun ki PITX Corporate Affairs Officer Colin Calbasa, nasa 130,000 mangkinaray ang pinauman ni ng biyahero na madagsa ngunyan aldaw, mas dakul ini kumpara sa mga normal na aldaw kang terminal. Kasunod gani, may nagkapira pang mga pasayaro sa ngabuna makipagsabayan sa peak Nimpurlian na pinauman na ngunyan ng Merkulis na pagkabanggi. Sigun ki Lisa Mortel, may sinda para makapagsamba sin makaibanan sa mga prosesyon sa side ng probinsya. Inikayaan nakaugalian nindang puna kaydo kung kaya dawa walk-in talaga nagipagsapan ng sinda na makabiyay. Haros 10,000 man ang mga nagagamit kang terminal. Mientras tanto, mayo man mga biyay ang fully book na sa ngunyan, inaabisoan magraray kan manamento kang PITX na mag-amay sa pagpasiring asin pagkuha ng ticket sa sinambit ng terminal. Mientras tanto, sa iba pa mga bareta niya tungkol yan, nakapag-restore malin nasa 86,000 na mga pasayros sa mga pantalan sa interong Pilipinas sa ang Philippine Coast Guard kasugmang Lunes. Ilis sa tao kami kinauman na paghuros ka mga pasayros na madragsaan sa mga pantalan sa interong Pilipinas na mapurilian sa kanya-kanya mga probinsya kasabay kang pag-obserbar kan si Mara Santa. Sa pinakauring datos na ipinaluwas ng Philippine Coast Guard, buong alas 6 ng pag-aaga, sunog alas 12 ng pagkauntukan suma, sumirikat sa 48,256 ang bilang ka mga outbound passengers ang sinang nairistro, mientras tanto nasa 38,396 man na mga inbound passengers ang sinang na-monitor sa gabos ng mga pantalan sa nasyon. Bilang parte kang Oplan Biyahing Ayos, Semana Santa 2024, abuton sa 3,244 ang bilang ka mga Coast Guard personnel. Ani pinakuriyat sa Kinsing Philippine Coast Guard District para man magkonsiling pag-inspeksyon kanasa 659 barko
asin 904 motorbangkas sa mga pantalan. Mientras tanto, sa kunyan, nakabugtak na sa heightened alert ang gabos na mga districts, stations, asin substation kan PCG. Pun Marso 24, sagod Marso 31, tanganing siguruhon na ma-administran ni Tultol ang pagdagsak ang mga pasayro sa mga pantalan. Mientras inabisuhan naman ang publiko na magkipagkunal sa Philippine Coast Guard sa pagigas ng mga online platforms asin Coast Guard Public Affairs Service sa hotline numbers para sa mga inquiries, concerns, asin clarification na may koneksyon sa sea travel protocols asin regulations ngunyan na Semana Santa. Inisnab kasugma kang rider ka na taga Malabon City. Ang imbitasyon ka Land Transportation Office may koneksyon ka sa ipinalawas na show cause order para magpaliwanag sa ginibong paglabot sa rueda kasarong delivery van na nakadiskusyonan sa tinampo kanino man sa Quezon City. Sigun Kirinante Militante, Head Gang LTO Intelligence and Investigation Division, na inamaparawas ning sarupang show cause order ang LTO laban sa rider, hulita nagabot naman ang abogado kani para magpaliwanag sa insidente. Alagad, sigun sa LTO, hulita mayo ang viral rider as hindi nagpasiring sa investigasyon ng LTO, mapanawas na sana ng resolusyon ang ahensya katakod kang insidente. Matandaan sa viral video na hilingan rider na tinaidan ang delivery van. Nagkaroon kayo nagkipagdiskusyon sa driver as in nagluwas ding gamit na itinusok sa rueda kan van bago magharurot padulag. Sa iba pa nitales ka mga bareta, nagparawas na ang Department of Budget Management ni lampas 6 billion pesos sa Philippine Fisheries Development Authority para mapakaray ang fish port sa nasyon. Sigun sa DBM, ang budget mataundalan man para maimplementar kang PFDA, ang Fisheries Infrastructure Development Program. Ang pundo kinuha sa 2024 National Budget, sinabi kang DBM, na 1.1 billion pesos ang pindagamang budget para sa construction, rehabilitation, asin pagpapakaray ka mga fish port, asin iba pang fishery post-harvest facilities sa nasyon. Sinusuporta naman kan PFDA, ang operasyon kan regional fish ports kan Dabotas, Iloilo, Sampuanga, Kamaligan, sa Camarines Sur, Lucena, Sual, Davao, General Santos, asin Bulan Fish Port, ang special announcement release order, pinirmahan kagtalikod na Pebrero 28. Mientras tanto, ikinamundo ni Senadora Grace Poe ang panibagong water cannon attack kan China sa supply vessel kang Pilipinas kung sa intulong tauhan kang Philippine Navy ang nairido. Ilipatapos ang gribong water cannon attack kang China, China Coast Guard na kalatarikod na Sabado sa Lunodang pandagat kang Pilipinas, nakatuyuan magdaran ng mga supply sa BRP Sierra Madre sa tahaw kang Ayungin Shoal. Tinawan doon ka Senadora na dapat nang mapundo ang siring na bakong sibilisadong aksyon. Dapat subot na panimbagon ang Chinese vessel na responsable sa injury na sinapo kan tropas kang Pilipinas. Tinawan doon ka Senadora na nagarunggayo naglala ang ginigibong aksyon kan China sa mga tropa kan sa mga tropa duman sa West Philippine Sea. Pun sa pag-ikog, sa pagbangga, asin sa water cannon assaults, naginibo ka mga ini. Mientras ang kaparago sumot ang ginigibong legal, hitimo asin kalmadong pag-respondi ka Pilipinas sa mga nangyaring tinawan doon ni Senadora Poe na kaipuan manggilaray maghagad ang Pilipinas ning accountability sa mga distroso o danyos na dinrakan mga aksyon kan China. Ini ang kakampi Network News. Alas 5:46. Balikan tayo mga bareta, haling ko dyan sa luwas. Wanted person sa Banuan, Kampili, Camarines Sur, arestado na. Bareta ngayon, haling kay Junel Cuba. Junel. Nadakop na kan ng mga members kan na pulis sa Banuan, Kampili, Camarines Sur, and sarong konsideradong wanted person kan na Banuan, Kampili, Camarines Sur, alas 12:30 kasud mang pagkapon kanda dakopon siya kanda grupo kan follow up team asin man kanda tracker team kanda Philippine P and akusado din ako pa kanda mga awtoridad na pinagbistong si Alan Tugni Kisaw
25 anyos sa soltero, residente ka na Zona 3 sa Barangay Catlan sa Banuan kan Pilika Baridisura. Pinanginutan niya anda ni Pulisa Senior Master Sergeant Rene Blanco sa pag-aresto sa suspek. Anda suspek na konsideradong wanted person da, sa Banuan kan Pilika Baridisura. Pigpaluwasan ni bandamiento de aresto ni Honorable Judge Nidja Amaro Hebreo at na presiding judge ka na RTC Regional Trial Court Branch 31 sa Banuan ganda Pilik Cabredisura at suspect and o igwanin na kasong kinakatupag na pagbalga sa Section 11 kan Article 2 kan Republic Act 9165 Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 at na suspect kaya dan i-search kan mga autoridad mayo sa sainda nga residensya alagad igwanin na kuanin druga ana mga miyembros kan da PNP kaya ini ana pinagasa nga tanman giraray nin kaso kon kaya digdi nagapaluwas nin mandamiento ana korte matapos na mailing na igwanin probable cause ana kaso na ipinagasampa laban sa suspek. Ang suspek matapos na basahan kan mandamiento de aresto asin manda dan sa iyong mga diretso inidagos ng pinagramalan asin na pigatud sa ipatura kan pulisya sa Banuan kan Pilika Baridisur nakakulong ng unyan. Ang korte nagsusugo na pwedeng makapagpiansanin 200 mil pesos ang suspek para sa iyang temporaryong libertad. Para sa Kakampi Network News, General Cuba, kakampi mo. Naga City Police Office magkakaigwaning realignment sa deployment ka mga personahe sa pag-obserbar ka Semana Santa. Barita halikin Michael Garcia. Magkakaigwaning adjustment sa deployment ka Naga City Police Office sa obserbasyon ka Semana Santa yan kinumpirmar ni Police Colonel Erwin Rebellion ng City Director kan PNP sa Naga. Ngunyan na Semana Santa ang babantayan ang lideros ka syudad, mabugtak din personal sa mga simbahan, terminal pati naman sa mga busy areas kang Naga. Mahalag din kabuan sa boundary Camila Orbabolo, Del Rosario, Palestina, sa bypass road arani sa Gainsa, sa may bagong bahay norte asin kadamaan boundary. Ang mga patyo kasimbahan dadagdagan din personahe, lalo na sa oras na igwan din prosesyon, may nakantabay na pulis sa mga rota kaini. Yan bilang pakikisumaro sa red alert status kang PDRMO sa Camarizur, yan maserbing dagdag suporta sa buhot, taday man pwedeng magigot ang seguridad sa luwas kang Naga, tapos ang Naga ma-relax. Sinerto man, Kinaga City Police Office, na mayo ning arin man na remalaso sa periodo kong obserbasyon, kang Semana Santa, uli man sa kooperasyon kang komunidad, asin man sa presensya kan mga polis. Para sa Kakampi Network News, Michael Garcia, kakampi mo! Ini ang Kakampi Network News. Network News. Oras ko niya matunga, alas 5.51 ng pagkaka, 9 minutos ang test mag alas 6. Balikan tayo ba pong baretang ngunyan sa Senado Nasyonal, nagpapatalid ng Department of Energy na posibleng makamati ang Luzon Power Grid ng Yellow Alert sa mga mabot na bulan, huli sa epekto ng El Nino sa hydroelectric power plants. Katakot ganit, inaalok kang ahensya ang publiko na magtipid sa kuryente mientras naghahanda ang Pilipinas sa dry season. Ipinahayag ang DOA na paragos nindang binabantayan ang power situation sa nasyon, tangali masiguro ang energy security urug na sa masunod na tulong bulan kung mamatian ang nakakapasong temperatura. Mientras tanto, pinapagirumdumpaman kan sinabit ng ahensya ang mga power generations companies na magsunod sa DOE Approved Operations and Maintenance Program. Tangali masiguro na makakamtan ang target operational dates sa supply kan kuryente. Balik na sa Barita Halis Anuwa, Saruang Ganan. Saruman ng Irido sa panibagong aksidente nangyari sa Ragay, Camarinesur. Report hali kay Mike Gravito. Mike. Dibalas na binawian ni na buhay ang saroga 18 anyos na estudyante
na nagamamaneho ni nasaroga motorsiklo mantang irido ana back rider kay ni kada sinda an makasabat ni aksidente kasubanggi diyan sa Banuan kan Ragay Kamarinisur sa report gikan sa PNP Ragay pasado lang sa media ni nabanggi kasubanggi kan mangyari an aksidente sa kalabaan kan Andaya Highway sakop kan Barangay Epsimion Ragay Kamarinisur papasiringon sa buot sa Provincial Road an sarong owner type jeep na pinagmamaneho kan sarong Joven Baldimoro, 52 anyos, mayagong mekaniko, residente kan Zone 6, Barangay Epsimion, Ragay, Kamarinisur, kana siya ana papalaog na sa Provincial Road sa nasambit ng lugar sa Roman na motorsiklo na Barakudos na pinagmamaneho kana driver na pigabistong si Jay Marasigan, 18 anyos, soltero, residente kan Zone 1, Barangay Kabadisan, Ragay, Kamarinisur, back rider si Baby Joy Castro, 18 anyos, residente ka na Zone 5, Barangay Katabangan Proper, Ragay, Kamarinisur, ang motorsiklo ang nagsalpok sa owner type jeep na nasa hindang nakasabatan. Basado sa driver kan owner type jeep, nag-encroach o nagmalyo sa hindang linya ang nasambit ng motorsiklo, dala na para ini ang makabudal sa side kang nasambit ng sasakyan. Sa kusog ka na pagkakabangga, ana driver maging ang back rider kani at parehong nagurlanto sa konkretong tinampo dalan para sindaan magsapo ni na pagkairido sa indang mga lawas tulos wa nagapod ni na rescue at mga arsidenteng nakahiling sa pangyari asin nagarabutan at mga kabuhan kang MDRRM si Ragay asin pinagdara dyan sa Ragay District Hospital at mga biktima alagad ana driver kan motorsiklo ang pinagdeklarang dead on arrival kan attending physician na si Dr. Lorenzo Baltasar, mantang ang backride kanina si Bibi Joy ang pinagdalagan tulos dyan sa Bicol Medical Center, siya de Dilaga para sa magkakanigong atensyon medikal. Para sa Kakampi Network News, Mike Grabito, Kakampi mo! Kakampi Network News. Network News. Alas 5:54 ng oras siya tungkol dyan. Naguno ning suporta gikan sa 19 nasyon ng Pilipinas matapos bumbahon kan tubig kan bumbahon ning tubig kan China ang supply vessel pasiring sa Yungin Sheol kan itinerko na Sabado. Sinabi ni Presidential Communications Office o kan PCO na kabalik di ang European Union na nagsabing garongkayo na hadit sinda sa power otrong dangerous maneuvers pagbaga sa simpambumba ng tubig kan Chinese Coast Guard vessels as in maritime militia sa barko kan Pilipinas na nagkukundusin ng resupply mission. Paayag pa kan European Union ang nakdang kan China, nagbubugtak sa alanganin sa buhay as in nagpapaluya sa regional stability as in international norms as in bantas siguridad kang riyon as in kan iba pa. Nagapunan man ang European Union na untukuna ang mga siring na lakdang as in respetoon ang international rules para masiguro ang peaceful resolution as in mabawasan ang tensyon sa riyon. Nagpayag ba ni suporta si U.S. Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson sa Pilipinas. Kinunodar man kang United Kingdom's Ambassador na si Lowry Bufields ang harassment kan China sa barko kang Pilipinas sa WPS huli sa nabubugtakan ni sa alanganin ang buhay kan buhay asin damage sa barko kan sibilyan. Liwat man hinurot ni Japanese Ambassador Indo Kazuya ang pagirumdum sa power throw na delikadong lakdang kan Chinese Coast Guard na resulta sa pagkarino kanagkapan ng Pilipino. Nagpayag man ni suporta sa Pilipinas as in pagkoordinar sa China si the German Ambassador Andreas Michael Fafirnoski, French Ambassador Mary Fontanil, Canadian Ambassador David Bros Hartman, Australian Ambassador Hai Kyung Yo, siriman ang mga nasyon kang Sikh Republic, Denmark, Finland, Hungary, Italy, South Korea, the Netherlands, New Zealand, Poland, Romania, Spain, pati naman Sweden. Pinganunsyar kan gobyerno ang sainang nakatalaan operasyon para sa duwang New People's Army Guerrilla Front sa may parte kan Visayas, mientras sa Roman sa Mindanao. Ilang kinumpirmar kan National Task Force to end the local communist armed conflict na Executive Director and Secretary Ernesto Torres Jr. sa nangyaring regular na press conference kang NTF ILCAC kasugma. Paliwanag ni Torres, ang 8 na sanang natanang halis sa 11 mapaluya sa guerrilla front sa enterong Pilipinas. Katakot gani, pinili na kong opisyal na ginigibong lakdang kan gobyerno para dagos na marumpag
ang Guerrilla France Nation mangulugan ning pagdismantle kansa idang istrukturang pampolitika asing kakayahan makatipon ning pundo. Sa ibong gani, kumbisido man ang NTF-ILCAC na may mga mata na pamangginaray na mga biyembro anasabit ng rebelde sa ibong kanlakdang nili. Siniguro man ni Undersecretary Torres na mantinidong attainable ambisyong kang AFP sa nagos na pagrunot sa mga istruktura kang NPA sa nasyon bago matapos ang taon 2024. Sa mga ultimong baretan dyan tungkol niyan, idadagos kang Commission on Elections ang online voting para sa 2025 national and local elections sa ibang mga kahaditan sa legal na basihan kani. Ilianti naman doon ni Comelec Chairman George Erwin Garcia kan panginutan niya ang information campaign para sa overseas registration at silang pagpirma sa Memorandum of Agreement kay Baran ang Overseas Workers Welfare Administration, Rotary International District 3810, as in Associated Marine Officers and Seaman's Union of the Philippines. Sa press conference, sinabi Garcia na ang Comelec Inbank nagparawas ng resolusyon sa online voting na inuhurot na sinarom kang presenting lay na ipinagbawal kang komisyon ang ibang mga paagi ng pagboto. Ito tama sinabi ni Garcia na magkakaigunin online voting sa 75 nasyon para sa midterm election sa 2025. Alaga dapat liwat na magparistro ang mga botante. Ipinahayag pa kang Comelec na 17 nasyon ang dahil tinugutan ang pagboto sa internet kabali ang Russia, China at Israel. Sa mga lugar na ini, pwede magpasin ang mga Pilipino sa mga imbahada para magboto. Nagraw man si Garcia na ang silang suporta sa internet voting dahil kukwestiyonon sa Korte Suprema. Sinabi pa ni Garcia, nakakulado ng 200,000 sa 300,000 na mga Filipino seafarers ang pwede mawaran ng direso makapagboto na mayong pagboto kung mayong pagboto sa internet. Ultimo maretan niya tungkol niyan, lado kang Department of Finance, patawan ng excise tax ang mga single-use plastic bag. Sa sarong pahayag, ipinaliwanag kang Department of Finance na sakop kang sa inang proposto ang mga single-use plastic bag na bakong recyclable arog kang mga ice bag, sando bag o plastic labo bag. Inurod kang ahensya, 100 pesos kada kilo ang excise tax ang ikakarga sa mga single-use plastic bag na may 4% annual indexation poon sa ikatulong taon kang implementasyon. Huli kini, ang presyo kang labo bags malang kauning 82 sintibos kada pidaso pagali sa 47 sintibos mentras tantong ang sando bag 51 sintibos sana asin maiging 91 sintibos na kada saro. Sa kalkulasyon kang Finance Department, makatimos ang gobyerno nin 31.52 billion pesos na revenue buong 2025 sunung 2028 kung sa'yin ang mga ganansya ibubugtak sa Solid Waste Management Program kan Department of Environment and Natural Resources sa kada munisipalidad. Katuyuan kan DOF na mapugulan ang pagkuryat ka mga single-use plastics sa nasyon. Sa gilibong pag-aalil kang World Bank, ang Pilipinas ang ikatulong pinaghalian kan mismanaged plastic kung sa'yin karkuladong 750,000 toneladang plastic ang inaapon sa kadagatan. Ini ang Kakampi Network News. Network News. Oras ko niya matugang alas 6:01 po rin pag-aaga. At yan, sa sabuhay ang pagkabalik, ang tabayaran po ang mga bareta halis sa mga kakamping radyo. Ero dyan sa lingkunada sa pagi po kang DWEB-FM Kamsur. Mga bareta halis naman sa partido sa pagkang KM Kakampi Partido sa mga bareta ang tinipon man kang BBS-FM. Halim ang punig din sa Siyunag Ginaga. Ang tabayaran mga dyan, may bareta na sarong Kinder Pupil dyan po sa Iriga City. Kung nagantabi ang EBFM, baka may follow-up ka mo ganyan. Kinagat ning Ido. Kasugma sa sarong eskulahan dyan sa Iriga City. Nasa isolation ko niyan dyan sa BMC. Matapos magsapo ng grabing kagat sa lalawgon ang sinambit ng Kinder Pupil gikan Iriga City. At sinibaba po mga bareta ang mainit ngunyan pong Martes Santo sa samuyang pagbabalik. Ini ang Kakampi Network News. Network News. Aras sa suwebe na po rin magaga. Balik kita sa mga barayatang ngunyan. Kakampi Network News. Network News. Aram mo ito na mga barayata halis sa mga kakamping radyo. Iduto niya ito mga barayata. Tinipon halis dyan sa Ringgulada area. Sabay kan DWEB-FM Kamsur.
Kabaran tuduban si Barry di sana. Benny? WEBFM Radyo Rinconada Kampimo Network News. Abalus yun sa detalyes kan mga bareta. Halidin sa DWB Kamusuran, radyong kaibigan mo na kay Kampimo pa. Para man markahan ang first quarter nationwide simultaneous earthquake drilling yun na taon na ang provincial government kan Kamaranasura sa liderato ni Governor Luigi Villafuerte sa Paikan Edmero nagsagibo ninsarong komprehensibong earthquake drill sa Baaw Community College. Ang nasabi ng drill, nagpun alas 9 ng paggagaw sa nimbwelto ang pag-practice kang napun na duck cover and hold evacuation sa mga designadong mga assembly point asin man ang pag-aktibar kan incident management team kanasabi ng eskwelahan. Ang mga estudyante na nagpasararom sa training sa basic life support and first aid pinahiling ang sinang karamat asing kakayahan sa pagtulong suporta durante ninsarong emerhensya. Ang mga representantes gikan sa MDRRMO Baaw, yung nagserving drill evaluators na kunsayin na 1,500 sa mga estudyante, mga faculty members, as in staff members kan Baaw Community College, ang aktibong nagpresipar sa nasabi ng drill. Ang nasabi ng nationwide event, pinanginutan kan National Disaster Restriction and Management Council na nagserbi para mas maging mahiwas ang kaaraman kan publiko as in pagiging preparado sa anuman na posibleng mangyaring linog digdi sa satuya sa Pilipinas. DWEBFM Radyo Rinconada Kampimo Network News. Sa iba pang details kan mga bareta sa lado lokal durante kan ginibong flag raising ceremony kasunod ma sa siyudad nin Iriga, ang mga members kan Team Oragon Community Fire Auxiliary Group ang tinawanin honra sa sendang naging Marina Victoria bilang overall champion sa 8th National Fire Olympics na ginibo sa siyudad nin Baguio sa Melvin Jones Park kan Marso 19 sa 21 ngunya na taon. Sindaan nagrepresentar kan Bicol Region na kung sain ang mga dedikadong mga Irigenyos ang gikan sa mga barangay kan Sagrada, San Juan, Francia asin man sa San Francisco. Ang nasabi ng Marina Triumpo kay Banan, ang pagsungkit nin Bulawan na medalya asin tropeyo sa Blazing Showdown and Fire Hose Down Competitions kay Banan man ang impresibong ikapat na pwesto sa Community Fire Buster Event. Ang mga members na tinawanin onda sa nasabi ng seremonya kasudba sa City Hall in the Iyosinda Abagat Tien Aaron Aurelano Michael Francis Buena Kyra Buena John Dennis Dimabayo Fredalin Llagas Dennis Llagas Hoven Llagas Mark Aldrich Lopez Charlton J Lopez Jake Mabansay Kevin Mirabueno Marvin Oliva Juda Perias Maria Fe Rombaon Al Toralde Dan J Toralde Dan Vincent Asin si Terrello Divine. Ang seremonya o sinasabi ng seremonya naging bisita si the Chief Superintendent Ricardo C. Perdigon, ang Bureau of Fire Protection Bicol Regional Director Superintendent Attorney Hyacinth Grajeda Mirabel, BFP Kamaranasur Provincial Director Chief Inspector Junjen Pinovela, Iriga City Fire Marshal Asin Senior Inspector Billy Joe Abasolo. Mientras tanto ipinagpaabot man ni Mayor Rex Cuba Arriba Oliva ang sendang unog sabot na pag-umaw sa Team Oragon na kung sa ininangako na sendang susuportaran ang anuman na mga posibleng agihan pa na mga oportunidad kanasabi ng grupo. DWEBFM Radyo Rinconada sa Kampimo Network News. Yan ang mga bareta, halidig sa DWEB Kamsur. Advance Happy Birthday, June Lamasa Pernas. Ini ang salitsana, si Benny Desena. Good morning. Thank you, Benny, mga bareta, halid dyan sa DWEBFM Kamsur. Alas 6:13 ang oras siya ito kunyan. Isunod na mga bareta, halid kunyan sa partido. KM Kakampi Partido kay Baldo Basir Rene Orillosa. Partido. Mabalot sa Kakampi nga June o yung mga bareta gikadigdi sa KM Kakampi Partido. Nangapunan ang mga membros konsumidores ka na PDA, Partido Water Supply System sa Barangay Salvacion na Bukid sa Banuan Kantinambaca, Marines Sur. Napakarayon ang sendang serbisyo ninhuli sa panagos na pagrukaw sa tanganing golping reklamo ang nagbuburotwaan ninhuli sa baluyang serbisyo kan PWSS na may mayor na opisina digdi sa Banuan ka na Gawa ka, Marines Sur. Dugang pa ang reklamo sa sobrang kasungit na sarong kahera o sobrang masungit na kahera sa collection office kan na PWSS sa Banuan kan Tinambaca, Marines Sur. Susog sa sumbong na nakaabot sa KM Kakampi Partido.
perwisyo ng maray sa mga konsumidores ng tubig sa Barangay Salvacion Bukid sa Banuan kan Tinambak. Ana maluyang serbisyo kan Partido Water Supply System bantang minaabot ang bonus ng tubig alas 10 ng pagkabanggi asin alas 5 pasanan ng pagkaga. Mayo nang ibinubugan ng tubig ang mga tubo kan na Partido o kan na Partido Water Supply System. Susugsakan nagreklamo na si Lidya ana arong kaning sistema nagdadara sa senda ng dakulang inconveniensya. Mantang kinakaipuan pa rin na magpakapuyat para makapagtipon sa nanin tubig na pag-araman na sa pagkakonstruer kan sinambit ng water system. Iguaning counterpart ang sendang barangay mantang sagot sa naman kan na PWSS ang mayor na linya ng tubig mantang ang tubo pasiring sa sendan mga residensya sina water meters. Personal naman nindang gastos o personal naman na gastos kan mga biyembros konsumidor. Mientras tanto, pinagreklamo pa man kan mga konsumidores ang sobra kasungit na kaira kan collection office na entero ng unyan na kinakauyaman kan mga konsumidores duman sa Banuaan kan Tinambaka Marinesur. Ang pigsasabing kahera ang igudaanin apelidong Bahamundi. KM Partido, Kakampi Mo, Network News. Mientras tanto, sa iba pa na barata, PNP San Jose, nagalat na sa naman yung commitment order sa naramalan na wanted person. Nilo Oriana sa detalyes kan barata. Pinagalat sa kanakan PNP sa Banuan sa Jose Camarines Sur ang commitment order sa sarong wanted person na may ay inaatubang nakasang sa critical da doga at pinaramalan sa kanakan daw. Ini man naging pahayag sa kakampi mo ni Tulis Kapitin Ryan Ocampo o ay si Pupulis sa PNP sa Jose sa entrevista ay sa upang pagkaga tusog sa pahayag sa ipayo niya si Gilles Milang Piano sa ang Estado para sa temporaryong libertad yan sinamit ng Estado kung kaya sa sabot na ini anda day batang na makakaluwas sa hotel pa sa pahayag ka na digital ka nakaaking nga Sabado nag-aserbehan ng anda ni Panino ang mga restaurant na bitang sa pinagdito sa nasa at sa kakiri boy 43 years kan to natin ko sa lugon sa nungkat sa pangturo kung sa ini nag-aasang ni Pagas ang paglapag sa 2005 sa nag-aasang ng Vindayo sa 2005 one day girl track of 2002 ang tasa pahayag ka na digital ini nakasuhan matapos na makalutot sa ginibong may masakaray ito ay tanaka-aksip sa untong ngayon. Pinagsampahan sa nanang siyanto sa pagin ng regular fighting nga. Kanakaagi nga si Mana, pinalukas sa podcast na kung kaya ang pinamit ng water kung kaya dagat namin ng training figure survey sa suspisado na dahil naman nakapalaan sa kanserbehan ng pinamit ng water sa barayas. Dagdag na barayas sa lado lokal para sa kakampanya to news kung hindi dito Oriana Marina. KL Partido, Kakampi Mo, Network News. Mga empleyado ka na Dol Bicol na pupungaw asin na mumundo ninulis sa pagtalikod sa kinabani Dol Regional Director Maria Sinaida Anggara Campita. Nagsatado sa detalyes kan Barata. Entirong niya na napupungaw at na nagmumundo ang empleyado sa Department of Labor and Employment at Police of Bicol. Inuli sa pagkatalikod na sa kinabani ang liyong binalang kinabani Regional Director Maria Sinaida Anggara Campita. Sigun sa intensidente prosen na nagsurbi na may dedikasyon at insinsok na commitment na nagwalat sa sarong daimahang sa Marta sa Department of Labor and Employment na si Bicol. Ang sayang literato, Kiki Dumamay, pinayong sa mga talapigo sa human analyzing instrumento sa tutulod sa kanan ng mga libretos asin na pag-apagkakit ng siyang pangsusunod sa bilog na riyo na Bicol. Ang sayang legasya, maaaring naglog matimahay, ang kabos na nagkaipan din ng presentong trabaho sa kaibahan siya para sa Dunia 25. Ako sa na siyang rin na person sa tutulog sa ngarangin sa publiko, siya man ang sinasabulokan mo. Asi nagtatawag ng relasyon na harikan sa inda sa pamilya. Dagdag na balita sa lakal na kanala para sa Kampi Network News at sa Prado. KM Partido, Kakampi Mo, Network News. Sa ultimo niya itong nabarata ng pagkirumduman ng Department of Health o Departamento ka na Salud sa people sa publiko na maging maingat sa sendang salud kasabay kan pag-observar kan si Mana Santa sinalawig na bakasyon. Base kaya sa Health Index Forecast kan Pag-asa ang Bicol Region na nasa classification na extreme caution na may 35 degrees Celsius sa Dayet Camarines Norte, 35 37 degrees Celsius sa Legazpi City, albay
36 degrees Celsius sa Veracatanduanes, 30 degrees Celsius sa Masbate City, Masbate, 34 degrees Celsius sa Human Sorsogon, at 39 degrees Celsius sa Pilica Marines Sur. Kaya pinag-abisuan kan DOH sa publiko na gibuon ang mga binasunod na health measures para maibitaran ang anuman na helang o injury ngunyan na Simana Santa. Para sa heat stroke, limitaran ang outdoor activities, mag-inom ning kadakol na tubig. Ibitaran ang pag-inom ning arak, magsulot din mga aralamang manggas na badho. Mantinaron sa laog, sanaka narong ang mga senior citizen o may high blood pressure. Para man sa may hypertension, mantinaron ang healthy as in active lifestyle na may low salt as in low fat diet. Gibon na regular ang aerobic exercise as in ibitaran ang paninigarilyo as in alcohol. Bawasan ang stress as in gibon. Ang mga relaxation na techniques, schedule ang mga magagabat na aktibidad tuyong malipot na ang kamugtakan kan panahon. Sa biyahe o galion man ang safe driving habits, kaibanan ang paggamit ng seat belts. Pagsulot ni helmet as in pag-ibitar sa paggamit ng electronic devices mientras na nagmamaneho. O tubod man ang traffic rules as in speed limit as in maging papagpaonra sa danan as in mag-apod sa emergency hotline kung kinakaipuhan. Importante man na magdaranin bulong as in ibapan pangaipuhan bago magbiyahe as in ugaliun man na i-check ang roadworthiness kan na bikulo. Dahil tugutan na mag-swimming ang mga aki na mayong kaibanan na may edad na. Natataong maglangoy as in dai mag-inom. Nagpatanid pa man ang DOH sa mga nauusong helang unyan na panahon ng tig-init. Arog ka na sore eyes o tagimata. Sipon siring man ang abo. Hilang sa kublit siring man. Rabies. KM Partido. Kakampi mo. Network News. Yan na tabi dyan ang katripunan kan mga barata. Gikadigdi sa KM Kakampi Partido. Ang sendong para barata. Rene Orillosa Babalos. Good morning. Sige pa rin Rene, hali dyan sa KM Kakampi Partido. Aras 6.21 ng oras ngunyan. Isunod na mga baratang tinipon man kang BBS FM sa Raka City. Ngayon na naman si Jonel Cuba, BBS. BBS, basta bareta, sigurado. Salamat tabi kakamping June na uyaman ang mga barata gikan digdi sa 91.9 BBS FM Naga. Sa tuyang mga barata sa lado lokal, matabang ang trupa kanda Philippine Army sa mga miyembros kan Philippine National Police o PNP, tanganis nagmasiguro ang siguridad kanda publiko, ngunya na napanahon kanda Semana Santa partikular na duman sa mga matataong mga lugar na kunsainda madagsa ang mga pilgrims. Ipinagapayag yan na kanda Commanding General kanda Philippine Army 9 Infantry Division na Major General Bahaw sigun sa saiya ana Philippine Army ana nakaistasyon na sa mga manlain-lain na mga lugar kaibanan ana tropa kanda Philippine National Police lalong-lalo na ngunyada sa pagpuon kanda pagdagsakan mga tao sa mga religious site. Ngunya na Lunes sa Santo, abot na nga Biyernes sa Santo, ipinagapayag ka na sambit na nga opisyal na ang deployment kanda tropa, madagdaga nina puwersa kanda Philippine National Police o PNP na iyo ang manginginota sa pag-implementar kanda security measure para sa publiko na mapuli man sa sindak kanya-kanyang mga probinsya, ngunya na holiday break, pati namada ana mga turista. Dagdaga pa man ni Bahaw, katuwangkan pulis ang mga soldado sa paglatag ni na mga seguridad sa mga critical na mga lugar. Mientras tanto, tinauan doon ni Major General Bahaw, Commanding General ka 9 Infantry Division kanda Philippine Army, na subuot nagpapailing lang na nagdidikit na ngunyanda ang bilang kan mga rebelding NPA orog na ngunyanda na maluya na subot ana suporta na nakupa kan mga ni sa mga sibilyan kaya mayo naman subot nina matataguan o madudumanaan ang grupo kan mga rebelding NPA patunay sa nasubot iyan
kana kadakol na mga encounter asin manda pagsuko kan mga aktibong mga miyembros kanda rebelde sa Philippine Army asin man sa Philippine National Police o PNP. Sa iba pang details kana mga barata sa lado lokal, sa iba pang details kan mga barata sa lado lokal, ana no permit no exam policy na ipinapangalad sa partibismo kanda mga yaon sa pribadong sektor asin iba pang eskwelahan, sinasabing aprobado na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Acta Republica 11-984 o anda nagpapangalad na ipagtugot sa mga estudyanteng mag-eksama uli man kan kawaranin na permiso. Dakulang kagianan inisubuot sa mga estudyante asin mga magurang na nasaka sakitan na sa paghanap nin kwarta para maanda sa pambayad sa mga eskwelaan tangani sana na makakuanin na eksaminasyon na susog sa payagkan na DSWD. Digdiya dai na kinakaipuan pang magkupot-kupot ana mga magurang lalong-lalo na ada mga estudyante na magkaigwapanin na mga promissory note huli man kan pagkakaaprobar kan na sinambit ng lay. Tinawan doon kan City Social Welfare and Development Office na digdi sa laog kan na Siyudad Kanaga na magiging mahigot pa man girari sinda sa pagverifika kung an estudyante asin magurang mayong kapasidad na magbayad sa eskwelahan sa paagi kan paghagad din Certificate of Indigency gikan sa mga barangay asin na intervensyon sa mga magurang para malikayan ada subuot paga abuso sa nasambit na nga lay. Yaon nakaantabay daan sa indang opisina tanganing giyahan ang mga magurang asin estudyante na mayo nin kapasidad na magtustuskan sa indang pinansyal na aspeto sa indang pagklase. Sa iba pang details kana sa tuyang mga barata sa lado lokal, mga bagong opisyal kana Comnet nagsumpa na sa sindang mga pwesto kasudma. Boyet Padere sa detalye. Nagsumpa na kana kaaging aldaw na Lunes ang mga bagong opisyalis kan Philippine Information Agency Kamarinisor Communicators Network o PIA Kamarinisor Comnet, ang organisasyon ng mga public information officer na nagtatrabaho sa mga local government units at iba pang pampublikong ahensya o opisina. Ang Comnet igwaning mandatong takwaning dalan ang sentralisadong information dissemination sa katuyuhan na maipabot na nintama ang marikas o marikas as magin mga sa mga komunidad o mga programa ka na gobyerno. Ang mga bagong opisyalis na matukaw sa inda sa kanya-kanyang pwesto para sa taon 2024 sa God 2026, nagtuko na bilang mga executive officer sinda President Raul Asqui Jr., Philippine Statistics Authority, Vice President Grace Rojas, Land Transportation Office Naga, Secretary Maria Cleope Barrero, National Irrigation Administration, Madil Alacar, Department of Trade and Industry Naga, asin man an auditor Alan Salvador Ilgio San Fernando Camarinesur. Para sa BBS News, Boyet Padere. BBS, Basta Barreta, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga barreta sa lado lokal, BS Pinaga deklarado ng South Luzon Regional Office. Okay, Isminda, sa detalye. Maugmang ibinareta ni Attorney Tomas Carino, Senyora, ang bagong regional director kan Bangko Sentral ng Pilipinas sa South Luzon Regional Office na idineklara ng Regional Office ang Naga Branch kan Bangko Sentral ng Pilipinas National na consent inisupport ang naghiwas ang sakop kaini na bako lang Naga kundi ang sakop kaini ang tirong South Luzon. Actually, this is just transfer of the South Luzon Regional Office, which was based before in head office of Manila. Naga was identified as the
home base of the South Luzon Regional Office. The area of coverage of the South Luzon Regional Office comprises of three regions. It's Bicol Region, then Calabarzon, that's Region 4, 4A, and Region 4B, Memaropa. So yun po ang coverage. Sir, to clarify, wala pa na. Parte yan ka na, naging pahayaga ni Attorney Tomas Carino, ang bagong Regional Director for South Luzon kan Bangko Sentral ng Pilipinas. Dagdag na bareta sa Lado Lokal para sa Kakampi Network News. Oscar Esmenda. BBS, basta bareta, sigurado. Sa iba pang details kan mga bareta sa Lado Lokal, implementasyon kan expanded special discount para sa sektor kanda mga PWDs asin senior citizen, epektibo na. Daryl Banyas sa detalye. Poon kasut bang Lunes, ipinautob na ang pinahiwas na diskwento sa lindong kanda tinaman na 5% discount sa sektor kanda persons with disabilities asin man senior citizen base ini sa pinarmahan na joint administrative order ng tulong ahensya di gobyerno kanagtalikod na simana. Nagpirma sa sinambit ng Joint Administrative Order ang Department of Energy, DTI, as in ang Department of Agriculture na nagpapusog sa kasuguan sa expanded special discount inidiskwentong epektibo kung mabakalin basic goods and commodities ang mga PWD as in senior citizen. Sigun kay Ferdinand Percasio, pamayukan Consumer Protection Division kan DTI sa Camarines Sur, haros kabanga kan presenting discount coverage ang piglangkaw kan bagong diskwento. Sa sumada, maabot na ang dating 260 pesos na monthly discount sa 500 pesos. Bakon do sir man, min monitoring ang DTI Camarines Sur kan implementasyon ka ini sa manailain na negosyo asin man establishmento sa bilog na probinsya nin Camarines Sur. Para sa Kakampi Network News, Daryl Banyas, Basta Bareta, sigurado. BBS, Basta Bareta, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa Lado Lokal, kampiyon ana San Rafael National High School sa ginibong MTB Mata Olympiad 2024 kan na NCF sa 27 eskwelahan na nagaralaban-laban sa ginibong Melchor Trinidad Villanueva MTB Mathematics Olympiad kan na nagtalikod na daw ang San Rafael National High School ang pigdeklarang kampiyon kana magpailing sindan ni Natibay sa manlain-lain ng mga aspeto kan mathematics, trigonometry, statistika, algebra, geometry, basic mathematics, probability asin man business mathematics. Ang mga naging representante kan San Rafael National High School iyo sinda Riverly Arcilla, Clark Justina Astruga, Mila Francena Rimoto asin man Roderick Erla Recaport ang nakaresibi nin 100% scholarship para man sa sarong taon na sa kuliyo asin na 20 pesos na kasa bilang premyo. Siring man ang sa indang coach na si Miss Mary Dula Villanueva nakaresibi man nin libreng tuition fee para sa sarong taon na graduate studies asin man na kas na nagkakantidad 5,000 pesos. Yan tabi kakamping Juna ana mga barata gikan sa Broadcast Center ka 91.9 BBS FM Naga para sa Kakampi Mo Network News. Advance happy birthday sa imo Junel Cuba, Basta Barata, sigurado. BBS Basta Barata, sigurado. Network News. Thank you mga pagkaribang halin dyan sa BBS FM sa Naga City. Oras ngunyan, alas 6:33. Mabalik kami sa mga bareta dyan. Sa rupang baretang mainit, nasulong kwarta sa nagbungkaras na dakulang kasulo sa Iriga City, naribaya na kang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ay, pagkasurte. Naging ang abo, naging pera pa. Sasabuhay ang pagbabalik. At yan. Ini ang Kakampi Network News. Kang ini ipagi sa magkakaroon examination
sa opisina sentral kan Bangko Sentral duman sa Metro Manila. Sa paliwanag kan Bangko Sentral ng Pilipinas, talagang pigiribayan ang mga may danyos na kwartang papel. Basta makasunod sa minimum requirements, balit yan ang sukol kan na kwarta, security features, dahil man to yung nagkaigwan ng tampered, asin na iba pa, kabali dyan, ang dapat na 60% kang original na nasukol kang kwarta na tada. Asin ang porsyon kang pirma kang presidente kang Pilipinas, asin man ukunday man ang gobernur kang Bangko Sentral ng Pilipinas. 36,000 pesos sa ang naging karibayan sa 40,000 pesos na nagkasurulong kwarta ni Dante Salimbao sa nagbungkaras na kasulo sa Iriga City. Ito naman tinabangan ang asambit ng biktima kang DSWD na maidulok sa BSP ang sinambit ng problema. Apura ka Salimbao, may nagkapera pa man na mga biktima ng kasulo ang nagparibay ka nasulong kwarta sa BSP gikan sa Iriga City. Apura yan si iba pang mga nagkasurulong o mga insidenteng kasulo na nangyari kambulan na Pebrero. Sa Rodyan, ang kasulo na nangyari sa sarong coffee shop o coffee bar sa Pakul, Naga City, kunsay naribayan man ang kwartang nadamay sa kasulo. Naribayan kan BSP. Mientras tanto mga tugang, inumaw ni Congressman Brian Raymond Yamsuan ang Bureau of Jail Management and Penology sa programa kani, kaya nakapag-adal na nampas sa 19,000 na persons deprived of liberty sa madamibang presuhan sa Pilipinas kalagtaligod na taon. Sigun kay Yamsuan, ang pagtataw sa mga PDL ni na training asing ka naman makakatabang sa sendang liwat na paglibre sa syudad asin na mapasalit ang tsyansa na sindal liwat mag-ibon ng krimen. Basado sa 2023 accomplishment report kan Department of the Interior Local Government, sinabi ni Yamsuan na 19,299 na PDL ang nakapag-eskwela sa narumkang partnership na linaog ka BGMP sa mga pribadong learning institution, non-government organization as in Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Sa bilang na ini, 5,927 ang nag-enroll sa elementarya, 9,549 sa junior high school as in 3,407 sa senior high school. Ang mga enrollee para sa school year 2022-2023. Nagtapos man sa elementarya ang 3,017 enrollees, 6,739 enrollees ang nagtapos sa junior high school as in 851 sa senior high school. Nasa 416 na PDL man ang nag-enroll sa College Behind Bars program kang BGMP as in 24 senda nakapagtapos ng degree programs. Ili apura pasubot sa mga PDL na nagtapos sa manibibang kurso kang TESDA, aro kang carpentry, masonry, food services, as in electrical installation. Itinutulid ni Yamsuan, ang pagsasaro kang correctional system kanasyon sa inarom kang Department of Corrections and Jail Management. Isinangat ni Yamsuan ang House Bill number 8672 na may connection ID. Nagutubod ang kongresista kang Bicol Saro Party List na may madudumanan. Natultol na presuhan kung sasaroon ang BGMP kan DILG, Bureau of Corrections, Board of Pardons and Parole, as in Parole and Probation Administration, kan Department of Justice, as in mga correctional in jail services, kan mga provincial government. Maging wake up call. Ang naging makanginat na nangyari sa Golden Retriever na si Kilua para pagkusugo ng Animal Welfare Act na nagpapato ng kastigo sa mga nagmamaltrato sa mga hayop, sabi ni Congressman L. Rebina Forte kan ikadawan distrito kan Camarines Sur. Sa pahayag kasugma kang kongresista, hinurot na magkaigwan ng pag-abienda sa Animal Welfare Act of 1998, matandaan taon na 2022 kang isunod ni Congressman L. Ray ang House Bill number 6059 o ang The Revised Animal Welfare Act na may katuyuan i-update ang Republic Act 8485 o ang Animal Welfare Act of 1998 as in Republic Act number 10631 na maamindar sa Republic Act number 8485
nakapendyente na submitang House Bill sa House Committee on Agriculture and Food. Mientras tanto, matandaan, nag-trending sa X de parang nahaloy ang Justice for Kiliwa matapos i-post sa Facebook ang kamparent na si Vina Richelle. Ara sa bitang nangyari sa sayang padangat na Far Baby. Baby, matapos sa kunon kanda netizens ang atensyon kang Philippine Animal Welfare Society, sinabi kaning matabang man sida sa Far Parent ni Kiluwa, katakod kan masunod na baiging lakdang para makamtang kani ang ustisya na mapapadalagan sa iya. Kang sugma, isinangataman ka na paus na inilagos nila ang kaso sa suspect huliman sa animal cruelty. Mientras tanto, sa Iriga City, mga tugang, yaon sa isolation ngunyan, asin pigob sirbaran sa Bicol Medical Center ang sarong kinder pupil, gikan sa Iriga City Central School matapos siling sunggaban asing kagaton. Kampigdutubunan rungaw na ido, kasubang pag-aga sa sinambitang iskulahan. Grabing lugad sa larogo na sinapukan aki, gikan sa kagat asing kamros kang ido. Napagraman nangyaring insidente mientras nakakaigwaling flag raising ceremony sa mahiwas na oval kan Iriga City Central School kasubang pag-aga na magkukuha dyan sa barangay San Nicolas, Iriga City. Pinagtutubunan ang ayam na kalaog sa bukas na gate kang iskulahan sa likodan na party kanihan rin sa division office kan DepEd sa lugar. Mayo pa man ipinapanawas na pahayag ang administrasyon kang iskulahan dapit sa insidente. Ang kinder pupil tulos na idinalaga sa Bicol Medical Center. Asin ngunyan, yaon sa isolation matapos ireksyonan enot ning anti-tetanus na susundan ning ineksyon sa anti-rabies. Balita sa Luas kang Pilipinas, panagos na binibisto ka mga otoridad sa Russia at mga biktima kang terror attacks sa Krokus City Hall sa Moscow. Lampas ka mga pa, kang 137 ang nabibisto kung sa'yin na nagpakuriyat na sila ni mga rescuers, robotic systems, as in K-9 teams ang nasa lugar na. Pinaginutan ba ni Russian President Vladimir Putin ang pagsulod ng kandila para sa mga biktima kang madagong pag-atake sa pag-upon kan sa indang Day of Mourning. Mientras ipinaluwas man kang ISIS ang video kang atake para patunayan na sinda ang nasa likod kan nasang Vietnam pang a-atake. Network News. Mga tugay, yan po mga baretang sinunaan tabihanan sa Kakampi Network News kunyang pong Martes Santo, Marso 26, taon 2024. Mga baretang sinunaan tabihanan sa mga Kakamping Radio. Nantabihanan kita sa 99.9 DWEBFM Kamsur, dyan po sa Ringgunada area na kaibaran tanuman si Barry Decena. Nadaog mga kita sa 99.3 KM Kakampi Partido, kaibaran tanuman si Rene Orillosa, dan Sprado asin ni Loriana, asin sa 91.9 BBSFM Naga City, na kaibaran ta si Dajunel Cuba, Boyet Paderes, Oka Esmenda, asin Daryl Banyas. Sa pangarabang ka makapahirip niya ito sa luwas, sa Kakampi Kamsur online, si Maiko Garcia, asin Mike Grabito. Kaibaran ko si Ivan Bulawan, Salado Teknikal, March 26 kunyan. Iniansa ko yung birthday talagang aldaw. Kailang ayuno. Ayuno. Ha? Ayuno. See you later, si Roma. Babalos. Good morning. Ini ang Kakampi Network News. Network News. PBS. PBS. PBS.